Cyngor Gwirfoddol Sirol yw Mantell Gwynedd, a'n gwaith ni ydy hyrwyddo a cefnogi y trydydd sector yn y sir. Da ni'n un o 19 o gynghorau gwirfoddol sy'n gweithredu ar hyd a lled Cymru. Pnawn da, Mantell Gwynedd. Yn ystod y flwyddyn dwytha, mi wnaethon ni ymateb i dros 4,000 o ymoliadau a ceisiadau am gymorth gan y sector. Da ni'n gweithio fo tua 1,600 o grwpiau mudiadau ar hyd a lled y sir. Ac yn ystod y flwyddyn dwytha, mi gynorthwyodd Mantell Gwynedd i ddenu dros 2 filiwn o gyllid i'r trydydd sector yng Ngwynedd. Maen nhw'n grwpiau sy'n amrywio fod yn neuadda cymuned, i fod yn grwpiau iechyd gofal a lles, grwpiau'n ymwneud efo plant a phobl ifanc. Mae o'n amrediad enfawr o waith. Pwrpas y DVD yma yw roed amlinelliad o waith rhai o'r mudiadau trydydd sector sy'n weithredol yng Ngwynedd ar hyn o bryd.